Tukulandirani ku program ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Mwanthawi zonse muli ndi ine Danger left winger Williams Gondwa. Program ilero ndi ndi Dan Maki amene ndi mulendo wanga kwambiri. Tunikiratu masewero a African Nations Championship. Team ya Flames yatuluka mu mpikisano wita gonja kwa South Africa 2-0 koma kuonkheza ndi zigoli za masolo aja oyamba ndikuti Flames yatuluka ndi zigoli zokwana ziwiri kwa chimodzi. Under 20 ya dziko lino ya Scorchers yachita bwino masolo ake ndi Central African Republic. Tisawerenso kuti ndi timu ya under 17 ya mpira wa miyendo yatsikana imene ili ku Windhoek ku mdziko la Namibia. Kumeneko tili mu ma semi-finals kuti chinsinsi cha under 17 chakhala chili motani. Mpikisano wa TNM Super League ukupitirira mkati mwa sabata imeneyi komanso tisayiwale kuti no masolo achisodzera ku chigawo chakumwera cha African Herbal Mixture akubweratu ndi mkokomo kumathero a mwezi uno kapena kuti kumayambiro a mwezi umene wa June. Nde tikhale tikupatsani zonse kukhuzanso Premier League imene tsopano timu ya Arsenal inapereka ndi tosawacha ku timu ya Liverpool kwa masolo anathera 2-2 koma Manchester United, Chelsea, Tottenham sizinaende kumathero a sabata yangotayi. Inu takhalani pomwepo. Ndiyetu ndimulandire Dan Maki ku program ya Sports Arena. Tukulandirani Mr. Maki ku Sports Arena. Parenga of course nthawi yaitali. Kwambiri. Koma be kuno ndi kwatu. Atikudziwa. Fa munaena samadziwa Sports Arena yetu ani yake ndino. Kwa basi. Zaka zambuye mtu maodera. Kwambiri. Ni muntu wankulu. All right. Tatuluka mu mpikisano wa CHAN. Timangofuna draw kuti tipite ku ma finals amene akachitika ku Uganda, Kenya komanso Tanzania. Tatitengere ku Loftus Stadium. Player tinali bwanji. Coach tinalibe Kalisto Pasua anadwala koma inani ndi coach Peter Mponda. Kupabe kuti no tactically anthu anauza nazochita kuti no mukamakalowa mukapanga izi. Tinaiponya pati game. Yakwambirira mwina Danger nene kuti tinamba kuiponya tatamva maripoti unena kuti akuti anyamata kudandaula ma allowance awo. Okay. Achan. Zimene zijaso zimapanga affect. Okay. Pamene paja nde tinambiratu kusenza kuti pamene tikupita ku sikuli bwino. 2 kudwala kwa Kalisto Pasua. Ineso ni nadandaula kwambiri chifukwa nsaname ya Kalisto Pasua ameoja katundu. Okay. Kudwala kwa kenso I think kunapanga affect team. Komabe tikangana kumbali ina ya coin. Danger ma players atu ni manena kwambiri kunena kuti ma players Malawi tili nawo koma ma players atu ambiri ambition alibe. Tatiye titaona lineup imene nditu coach ana atuonesa titabwereranso nditu kuona lineup ndandanda wanyamata amene nditu ameneyo anayambisa utakuona tactical news ndi imeneyo. George Chikoka, McDonald Lamek, Max Ropaipi, Lloyd Allen, Nixon Mwase, Yanko Singo, Bino Katinji, Alik Lungu, Wisdom Pinganjira, Promise Kamendo, Ongani Lungu. Wajilondo momo ndi Promise Kamendo. Amene anabwera ngati no game yake yoyamba. Koma tinaona nditu Nixon Mwase akupanga blanda imene inapanga cost chigoli within 12 minutes. Kwambiri. Mukaona zigoli zimene tachinyisa ni zigoli zonena kuti at that high level anthu linanso kuti amamenya Africa Cup of Nations ma World Qualifiers. Yes. Akumamenya komanso if you compare so domestic scene Nixon Mwase ndi Maxwell Pipe akumamenya ma games ku Silver ndi McDonald Lamek. Yes. Wachilendo ukoko ndi kuti anali left back amene ali Kirungu. Koma you can't zona zigoli zimene tachinyisa zijazo Danger. Those are avoidable. Even coach. Even chachiwiri chijacho anthu azizwa kuti iyi ni red zone. Timati red zone. Defending third yano. Pompa jasana kufuna kuyimisa solali Kirungu. Kungo chituvula basi umenya dunyu basi anakatulusa mpira uchi. Yes. Komanso chimene manena chijacho Danger nchonena kuti anthu apapa amalimbirana ndi zinthu ziwiri. Okay. Choyambirira. Yeah. Kwa ine ngati player wa Malawi nakanena kuti ndikupita ku South Africa. South Africa kuli ndani kuli Gabaeka. Ukukwa kula tendikalimbikire cholinga enafe titengedwenso tipite kuti ku South Africa. 2
akuluakulu tendilimbikire tipange qualify mwina ena akationa ku tournament kumene ku Tanzania, Kenya ndi Uganda. So apapa mmene amamenyera ma players athu they didn't show kuti ali ndi ambition afuna china chake alipanga approach game mwakacho komanso uyu player anachinya kunoko zili ati nkoma. Yes. The whole game anakalira bench koma ni player unena kuti anachinya and he was motivated kuyankhula naye asana kumani South Africa amanena kuti ine ndifuna ndikaonesa South Africa koma upeze kuti anamusiya the whole game. In fact Chemis Malawi inachitaya chifukwa kwambiri mungaike player kuti wakuchinyirani panja ndiye pangira motivate bwana ya mapita ku game kuti ine ndundu kayamba ine ndikataniso ndikachinyaso besides kuti iye ndi silikali ali ndi one team and chigoli chichacho chinampanga motivate and South Africa mwina anakatipasa mpata chifukwa ndikuti bweza kummaka mmene mammakira wisdom mpinga njera ndikuti creating a chance for the other players kuti achinye. So tactically I think we got it wrong inatiponya pang'ono as compared to South Africa. Ukaona so even game yapa bingo paja ife tina win of course koma ukaonesesa bwino South Africa inapanga dominate inapanga dominate and the second game yao kupeza kunena kuti Molefi Tseki position wa South Africa anapanga beef up squad ijayo and beef up because anadziwa kuti Malawi is a good side koma ma players uone amene anabweresa second game hii achina Neo Mahema wa Sundowns. Yes. Utaona kuti made a difference anali player wabwino kwambiri. Okay. Victor Swa wa TX Galaxy striker ujayo amene amaoneka ngati watu anapita ku Zambia wa Christopher Kumwembe amaoneka ngati ofana na George ngati Chakama. So mutakuona kunali uyu Kamogero Sebelele anamenya so bwino koma wawa ndi division national first division so ajawo ndio even my players mamena mamenyera South Africa you can actually see unena kuti awa akulimbikira afuna kuti azimenya timu yaikulu emene mamenya osati za chani ya yuko procedure utaona tida competing for something koma ifeyo ni mamena namenyera pa ni mali kuyamba kwa hwiso inaona tili pa pressure kwambiri entire first half inaona kuti also iratua sana pita kupate pressing antu akwasiya kuma zinazokhumudwisa kwambiri kulepera kufotokoza ati ndingafotokoze bwanji koma zinali utaona kunena kuti kanga takuwauza ati bwerani mwafiato usapangira to pressurize kumene uja inu mufuna draw yoka. Now tatuluka mu African Nations Championship tukungochepekedwa a point emotes ukuona unosopano ndo focus yathu ngati Malawi ikhala yotani pamenepa tinenenso danger unena kuti kanga tichani si kumati mu 2022 paja tinatulukanso ndi Mozambique tukufuna so draw tinadrowa game yambira 0-0 tinakadrowa 1-1 mwayiona mene 2019 tinatuluka ndi Eswatini. So chifukwa chani imakupasa ni chitutu kuti ligi yanu ili bwanja. So you tell me kuti Eswatini ligi yawo yampamvu kukosa ife chifukwa inatitulusa 2017 iso Madagascar inatitulusanso kuniuza ti kuti Madagascar mpira wawo ndi ifeyo kena kake mpira watu we are lacking something chilipo chimene anakukonza koma I think pasuwa apapa poti tatuluka apapa is a rebuilding exercise apapa amene akuoneka kuti ndakuluakulu mu timu mujamu chose aike ka anyamata ka anamenya under 20 national team let's try tiyambire kupanga build chifukwa poso da bomba tukupita ko safaso definitely ma players ake ndo omwewa ndakasi ambiri ndi local uona kuti kosafa imene titengaso squad yomwe kamena we need to build another squad squad yomwe koma yena achosemo aikebe achichepere amene nangasi tikuyanga naso za future kosafa is a developmental tournament so tena aikebe achinyamata alright ndikwa kuti no nkhani zokhuza team ya Flames ndi nkhani yokhumudwitsa kwambiri nthawi zonse tikamfuna nono tungofunika kandi point kuti game imene tipite kuma finals timakanika mbiri uli nayo Denmark kwambiri chamene ndanena chichacho danger chonena kuti ma players tili nawo koma ma players athu ambition amakhala alibe mtima if you can compare ma players aku Malawi mwina aku Zambia kapena Zimbabwe akapita kumalo samapanga chilendo yayi that is why pesa kuti ambiri mmaiko mujamu akuchita bwino koma ifeyo kasinuzwa kuti stage fright kayama opa chani I can't understand chabwino menemo ndi mene tayambira program ya Sports Arena pano pa Times Television
timaonekera kutuluka kwa timu yaikulu ya mpira wa miyendo ya dziko ya Flames kumpikisano uja wa CHAN. Timakumana ndi South Africa pamaso amene alipo kumathero a sabata yangotaita gonja ndi zigoli ziwiri ukunso ndithu ndiye kumaliza kapena kuti kutuluka kwani china chilichonse chokuza mpikisano umene wa CHAN ndi kuti tidikirenso ulendo wina kuti tidzatenge nawonso gawo. Ndi timafuna titaona nkhani yokhuza timu ya under 20 ya dziko lino ya mpira wa miyendo koma osewera ake ali atsikana. Timu iyi kumathero a sabata ikuona kuti inali weekend ya national teams kwambiri ma national teams ndimaona apa Flames under 20 Scorchers under 17 I think utakuti join bwino tiyambe ndi under 20 kena kuti pite ku Namibia kumene kuti under 17 yathu ya under 20 game unayona bwanji tena ndi red card of course yeah zosangalasa atsikana wao I think even mpunzisi wao Magi Chombo Sadiki tunaona na Mohagan ana celebration yao atsikana kumalira mtima passion manager kwa Nyamata Malawi itatatuka player amene umaona akulira utaona chithunzi chimene on kwa Nyamata amene amaonesa kuti zamukhuza awatu koma awinatu koma kuli mwayo nemene amenya Central Republic 3-1 komanso kunali red card ndiyo umve comment ya coach sana nyoze kuti uyatulusidwa chifukwa chani something anapanga mondive atsikana wawa kwaziwa Mage she has been into women's football for so long akwaziwa atsikana wawa ndipo a Football Association of Malawi kumpasa ntchito imene sana lakwise kwambiri apapa tili ndi future kwa atsikana kuti no uyuyu kwambiri wakhala mu women's football kwa nthawi kwambiri and we have to build on these ladies awawa zikulira limodzi ndikuti akhala ma replacement achina Tabitha. Next assignment ndikupita ku Central African Republic return match kuja kukangofika kuchinya choyambirira basi ndikuti tayamaliza akakhala pa pressure our World Cup qualifiers amene angachitika ku Poland kwambiri and stage ngati kuti timu yathu ya women's ya nanga tawawa apita ku final stage amene World Cup utsanamizana simana William ibe stage kuti ni stage kani under 17 kani under 15 kani chani World Cup imakhani World Cup basi komanso ikhala the advantage awakuti apange qualify for that stage ndikuti atsikana atu ambiri apita kunja imagine maona game ya Kansas ya Tema anachinya of course chigoli Tema koma mona mbe kuti no anthu awawa ku America athu kumafunsa kuti uyu amachokera kuti timu yawo yapanga qualify ku World Cup tikaone ma players sibasi breakthrough ya ni ma connections kwambiri apita ma clubs yabwino ma academy yabwino tatiye tidapita ku Vinduku umakamba za Magi Chombo umaziwa Magi Chombo ndi Chisomo Nkhoma ayendapo so limodzi ngati ma coaches a women's football by then Chisomo anali physical trainer angakhale ndi coach chifukwa ndi timu yawo ku Kasungu academy so nayeso I think idzatsikana izizi amazisata kwambiri tatiye titaona mpikisano wako Safa under 17 girls championship mpikisano uchitika mu mzinda wa Vinduku kumene timu yathu ya under 17 ikutenga nawo gawo Chemisi Saturday timu ina wina 3-0 kugonjetsa Namibia ma host mu group A momwe mwamwe ndi Comoros la Mulungu aimenya 6 tinapita ku South Africa ndi under 17 imene ukuyonaye koma sitinachite bwino this time around Chisomo Nkhoma umamune na uja waitenga timu imene yafika mu semifinals yes and apapa kuoneka kuti ma chances onena kuti mwina tingafike ma finals ali high chifukwa kumbali ina iyi ndikuona kuti zivote zitani ma defending champions za Zambia Africa amene ma finals chifukwa abatiza kali jeni Mozambique 4 is it 4 muona so it shows kunena kuti nditu award is future in this team this really tells us kuti no Malawi has talent kwambiri and women's football messages ochepa ma games ochepa basi mwapeza kuti mwafika pa big stage tapanga invest kwambiri ku women's uko zikazabu apapa you can uyione team iyi amene anatenga Chisomo anaona kuti I will need the exposure anatenga atsikana amene anapita ya schools aja kuganaja analuza ma games onse wabweresa so anapanga fusini mu squad imene so ni exposure jayo amene anapeza atsikana aja kugana they now exposed small ma results akubwera so ana amene aja kachokomene uja apite ku under 20 ya Magi achoka ku ya Magi imene apita ku ma Scorchers tikala ndi team yabwino
tikali timu yabwino in fact kuti tiziyembekeza Zambia ngati ingaite bwino mu final kwambiri Zambia inatenga for Zambia inatenga under 17 football women's ku South Africa last year and of course akangova ma results awo kuti Malawi yabwera ndi Zambia ndi Malawi amakona kulimbana kwambiri ku tournament koma nanga si timu siyana in terms of ma preparations zawo iwo amayamba nsanga Azambia kuteko atakumamba kukonzekera za next year ife pamene timafuna kuti zikamawandikira ndi pamene tifuna tikonzeke so zimakhala zovuta kakonzedwe kati kamakhala timachedwa iwo amakhala kuziwa kunena kuti chaka chakuti ndi ma qualifiers akuti tiyambe kupanga build amayamba scouting for aziaitanisa mwina pamwezi mwina kamozi train abwererenso choncho akamaza fika nthawi ya tournament iji amakhala ndi advantage chabwino ndi nkhani zokhuza ndithu ma national teams athu ndi zimenezo sabata yangu inali sabata ya mabize ku Football Association of Malawi nkhani zokhuza ma national teams tinaona timu ya Flames ku South Africa tunaona ndithu timu ya under 20 ya Scorchers ku Bingu National Stadium ikugonjetsa timu ya Central African Republic 3-1 zateremo ndikuti no aindi step imodzi kuti ayi afikeso tsidya lina tinaona ku Windhoek ku mmeneko ku Namibia timu ya under 17 ya dziko lino ikuchita bwino ndi yapambana masolo awiri ndi kuti afika mu semifinals kenako akaswera masolo awo otsatira lachitatu likudza ndi kuti afika mu ndime yotsiriza tusangalaza danger china ku women's football kumweko upeza ma Scorchers a Football Association of Malawi musogozera ndi free to here tayamikile chifukwa kukhala ngati any FIFA window akumayigwisa ndiro pakali pano ma Scorchers kupita ku Morocco afuna tiyamikire utsogoleri wa kwambiri ahiya akonesa kuti no my engagements are Scorchers it's encouraging akupita ku Morocco maso ndikuona ngati so apa ngali realize ahiya ndi famu yawo no ku Scorchers kuko tikakudira kuti kwambiri kuna kushandi anyamarawo pang'ono inde Flames imakondedwa kwambiri fa ndi timu imene aliyesa mazara ndikaonere Flames komano women's football yakuonesa kuti muone hivi ni ma friendly zake tinamenya ndi Zambia inati tinaichinya South Africa pano tupita ku Morocco akupita ku Morocco makhala ngati siku Africa so Europe kale tipita ku break tennis tikabwerako tikhaito kunikira nkhani zokhuza Pixon wati NM Super League komanso masolo achitsutsira kuti ndimi yotsiriza ya African Herbal Mix and Dan Maki atilongosolere zonse mene zikale zikuyendera ino takhala ndi pomwepo talowa gawo lachiwiri limene ndilomaliza la sports arena ndimakamba kuti tikhaito kamena zokhuza TNM Super League of course taona Songwe Border United ikupeza point yake yoyamba chambire ndi season ya 2025 tinaona ndithu Sivo ikupeza so point ikuona kuti no weekend imene inali ndithu ya madraw koma result I think inali yabwino inali ya Tigers inapanga claim 3 points Karonga 1-0 that's a very good result and kuziwa Dan Tigers inapaswa mparo likatenga 3 points pa kwambiri potengera kuti Karonga inatulutsa Wanderers mu Airtel top 8 ndi zigoli ziwiri kwambiri inali pa komonso yes so weekend results ya TNM Super League leo mpulula pambi pajati ayamikilenso anyamata anagwira ntchito yothamandika because if Tigers to survive relegation ma teams amene anakuachinya ndi amenewo osati kumalimbana nachina Silver Bullets Wanderers koma awawa aziachinya they must get ma points ngati amenewo Premier Bet Days achina Songwe uzitolera ma points kuma team size yawo amene nawonso mumalimbirana so kumusiko ndiye mutolere amene achina Songwewa achina Mzuzu City Hammers Premier Bet Days za Dynamos amene agenda amene anakulimbana so tiyamikira Tigers that was a good result Sivo nayonso after winning last week a draw up they were playing away koma kanga ngati ni pang'ono akubwera Sivo Songwe after roping in Christopher Nyamboze kanga tapeza point ndiye kuti mwina mazamba kusonya kuti mwina mwachina chake nditi mungati Mzuzu City Hammers ndiye kuti kutonza una kuti zinthu zikusinta
zikusinda ngakhale Songwe ndithu mwina mwake apapa anali kwa ICU panopa achosa cha oxygen koma kali pa bed chifukwa Songwe ikuoneka kuti sana lokonzeka ndithu I think chifukwa chake zina ndikumayamikira football association of Malawi kubwera ndi amati national division league imene zithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti timu isanalowa Super League izimenya kai league imene nakaka kuti Songwe inamenya nawo league imene mwina sinakalowa chifukwa chakola kuti it will be very tight pakali pano ma teams 12 danger is not easy kuti ukawine paka upange qualify for Super League. Alright, de tukona kuli masoro achitatu FCB Nyasa Big Bless Leaders Dynamos game imene ili kudedza ikaso game yovuta kwambiri ikala game yovuta padedza pamavuta kutotera ma points kwambiri maka nthawi zonse maka if you look at history ma statistics apakati pa Premier Bet Dedza Dynamos ndi Bullets imapanga struggle kupeza ma point kudedza komanso I think kumene konso nizochitika dedza ma supporters tiapepe kunena kuti iya uyu ni mpira zovulana munthu wamkulu kumamvula iya zimezo asire tavona abereka fight ndio tinomwina tiona kusintha kuliso game Thursday manoma ndi kumenya ni Mafco Pakamuzu Stadium the Silver Strikers di Chitipa Karonga ndio tukona kuti ndi weekend imeneso ikubweranso ndi masewero chifukwa timaona Super League of Malawi atusaso ndi to fixture weekend imene 17 Kamuzu Barracks ndi Ekaya Bullets isulaso ndi Chitipa pa Kamuzu Stadium Craig ndi Maita Wanderers ndio kuti game imene ili ku champion Dedza ndi Karonga United ndio tino national team ikabwera ndio kuti kukhale no basa kubwera ma team zawo. Yes. Tatulu kusolera nizokuza African Herbal Mixture chifukwa ino ndamene mmakhala mukuyendetsa tournament imene zili motani zikuyenda bwanji kuti mufike no stage yotsiriza. Yeah, I think ku African Herbal Mixture timati za Natural Cup za under 19 ku Blantyre kuno danger zikuyenda bwino chifukwa papa tafika ndime yomaliza pamene tione Wanderers Youth yafika for the second time ma finals chifukwa 2023 tikuyamba chiko kodi inaluza ndi Bullets inaluza ndi Bullets 1-0 ma finals apapa yafikanso ma finals for the second time motsogozana inadubisa chaka chimodzi so akukumana ndi Agumbala FC nayonso ni timu ina kuti anali ma champions za FCB league ya under 20 so ukhala mpikisano nditu ochisakazo kwambiri chifukwa chonena kuti ukaona ngati last year Wanderers Youth inatuka ma group stages koma chaka chino yafika ma finals mwayiona mene Agumbala so inatuka ma quarter finals komanso even chaka chino tikuona even third place playoff kuli ma teams atsopano ma defending champions Nyasa Big Bullets Youth akumana ndi CC Stars last year inali izo Warriors ndi Young Stars pali kusintha kumene kwachitika kusonza kunena kuti African Herbal Mixture za Natural Cup yabweresa ka competition kina kache kachilendo tione zigoli pakali pano so far kwa chinyidwa zigoli 75 pomwe last year tournament ikuta kuna chinyidwa 72 so already sinafike ni final yomwe zigoli za pangidwa sapati timu inachinya zigoli zambiri last year ya Bullets Youth inachinya zigoli 12 koma chaka chino Agumbala afika finals achinyakale zigoli 13 pakali panonso tikufika kuma finals momwewo top goal scorer last year anali Martin Adam wa Bullets Youth anachinya zigoli 6 koma pakali pano final game sinamenyedwe Daliso ya Wanda wa Agumbala wafika kale 6 goals so utakuona kuti kwa bali ya excitement kina kake so china so Benjamin Mafa unena kunena kuti if African Herbal Mixture akamapanga zinthu zawo ama ng'aniranso zinthu zina ndi zina kuti chinthu chichi kale chabwino so ngati chaka chino ananga naso nkhani ya nyengo mugwizana ndi abale awa Amet anauza kunena kuti ukangati weekend yapa 18 kugwa mvula Blantyre so paja amafuna kunena kuti mpira umakhala waulere amafuna kuti makolo aliyense ukonda masewe akaonera azapanga motivate anaja so yapangidwa shift finals ikhala pa 1 June chifukwa chonena kuti akuti pamenepo pakhala pali clear bwino so ma finals anthu am Blantyre mwembekezero kunena kuti akhala pa 1 June kumene kokakhale zinthu zambiri deja ngati a police band kukhala parade Blantyre Bulimbi Blantyre kuzungulira kukhalanso oyimba kukhala zinthu zambiri kuli Mr Zomba akaonesa zisuzo ligadidi chiphwando cha youth football ku Blantyre chifukwa pakali pano kuti Flames ichite bwino tena kupanga concentrate kumusi ukuko tikakokusiya choncho basi ndio kuti Flames kulipa ya unongeka tunaona Arsenal kupereka God of Honor ku timu ya Liverpool ma champions 2-2 goma kama wanaona so Manchester United sizikuyenda
Tottenham yagonjanso 2-0 Chelsea so chimodzimodzi Mhm. tiona kuti no Premier League yatha season inatakale eti inatakale nangasachikwa kwenatenga kachikoka kachakaba pano kwamba kulimbirana kuti apange qualify Champions League ena Europa something like that so akangotenga league ena kwatasala 6 games mmaipanga dilute league ija chabwino dani nthawi yathu komanso kunali classico Barcelona yachenya Madrid 4-3 inali to game it was a must win game for Real Madrid kuti kati anaponya zigoli ziwiri koma uone zochitika zakenso ngati zameti mapanga za Malawi ku South Africa itangochinya chachiwiri takapapa Barcelona kumamusiya nditu munthu danger kumangoyenda nawo mpira osamugunda kumamusiya mpaka munthu kuchinya zona you want to win a cup ndithokoze dani chifukwa unabwera mu sports arena I'm so sure tisakamba za African Herbal Mixture mwawandikira ma-finals ya kwambiri tizauze kuti ku Blantyre kuoneka motani weekend imeneyoyo kwambiri ndathokoza zikomo kwambiri tikatere tamaliza program yathu yalero ya sports arena pano pa Times Television mulendo wanga mpulogalamu iyi anali Dan Makihi koma Jenny Nazombe ndamene amaongolera zonse pamakina kuti ife tioneke mene tikuonekeramo kuchokera kwa ine Danger left winger Williams Gondwa tingoti pitirizani kuonera kanema wa Times mwakoma nonse.